Kendi kendirli turgunda günü pazarga aytarım talaptarın taşıy berse aynalayın baldarım günürlerin üstün bolsun adimlep bizdin nağız kazakı ruhaniyimizdi damıtkan osu osunday keşti uyumdastırıp jatırgan osu Jaңөзен қаласы әкімдігіне мәдениет саласына арине енді жаңа мен көш басы жақсы болса көш тозбайды деп қашанда айтам осының көшін бастап бәрін жасап жүрген өркен бауырымызға бір алғысымызды айтамыз деп осы елге елге бүкіл қазақтың азаматтарын жинап бүкіл біздің Қазақстанда бұндай концерт болмағанды осындай бір шағын ғана керемет қылып нағыз қазақ дәстүрде осындай қылып бізге жеткізіп берген өркен және оның ізіндегі барша қыздар жігіттер мың алғыс алла разы болсын қайырлы кеш құрметті ауыл тұрғындары және қаламыздың құрметті қонақтары бүгін біздің мәдениет үйіндегі өтіп жатқан дүбірлеген домбыраның үніне құлақ түріп келіп қалған құрметті ағайындар сіздерге алғысымыз шексіз әрқашанда әр қазақтың төрінде домбыра ілініп тұрып қазақтың қара домбырасының үні естіле берсін деп тілек айтамыз осындай біздің мәдениет үйінің өнерпаздарының осындай сіздерге кішкентай да болса да жасаған дүниесіне шақыруымызды қабыл алып бізді қолдап қолпаштап отырған Жаңаөзен қаласы әкімдігіне және мәдениет бөлімі қала берді біздің Кендірлі ауылының әкімдігіне өз алғыстарымызды жеткіземіз